¿Y por qué te trajiste eso si estamos de viaje? Para seguir practicando mi inglés. Sabes que mi curso de Open English funciona desde cualquier lugar con una conexión al internet. Al llegar me conecto desde el hotel. Tú y tu cursito online. A mí lo que me emociona es que por fin nos vamos a Washington. Sí. Mire, ¿no vas a seguir practicando tu inglés en el viaje? Claro que sí, por eso me traje mis libros y fotocopias del instituto. Are you okay sitting in the exit row? ¡Éxito! OpenEnglish.com. Fluidez garantizada.